reynslan iðna á Íslandi og iðna er uppbygging. Íslensk stjórnvöld hafa loks viðurkennt að hin ítrekuðu straumföll sem hafa orðið hér í álverinu séu vegna skipulagðra skemmdarverka. Þú verður að stoppa núna. Við verðum að klára plan. Sko. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Þetta er í öllum fjölmiðlum. Það er ekki gjössa með að fara á taugum. Guðmundur, stúlka. Þú ert að verða mann. Núna ertu með athygli heimsins.